Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 1:30 wa kyumwa, matukũ 23 mwei wa 6 mwaka wa 2024. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na Sharon Ndinda nĩwe ũkũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Woni waku nĩtũkwosa nambanĩ ya 23915, kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Aa nĩ amwe ma maũvoo kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President Ruto kwathana kũneenana na amũika ala meũleana na Finance Bill. Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaũrwa kwasya amũika menewa mavinya ma kũandamana kuma nza. MCA Ndawa kũkũlya mũyumbe Basil atũmĩe nesa ilovia sya sitima na malelũ. Na Gachagua kwenda Kalonzo akwate mbau ngwatanĩo ya Gema, kĩla mbaĩ ĩneene na wasya ũmwe nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩlĩlya vilingi, President William Ruto ũmũnthĩ nĩwatw'a kũneenany'a na amũika kumana na maũndũ ala maendee vaa nthĩ ya Kenya. Aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi Nyahururu, Ruto nũthokisye ĩtambya ya amũika kũatĩanĩa mailene na mũtalatala wa Finance Bill, ayanany'a kĩĩ na nzĩa nzeo na mbaĩlu ya kwalany'a maũndũ ala mavinyĩĩe nthĩ ya Kenya. Nĩwasya kana silikalĩ yĩna mũvango mwaĩlu wa amũika na nĩwĩyũmbanĩtye kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mevo kwa oyu. Lina Mũsangi ena maũvoo. Onena ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ wa ACK kũya kauntinĩ ya Nyahururu, Mũsumbĩ William Ruto nĩwakathĩĩe ĩtambya ya amũika na ala meĩtĩte Gen Z ya ũkũmbaũ wa kwonany'a ũũmwe ũte na ũkavila nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩla yĩthĩĩtwe ĩiendeea ya kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wenda Finance Bill 2024. I am very proud of our young people. They have stepped forward tribeless. They have stepped forward peaceful. And I want to tell them, we are going to engage them. We are going to have a conversation so that together we can build a greater nation. Hawa vijana ni watoto wetu, tumewazaa na ni watoto wetu ambao tumewalea. Mimi nataka niwaambie hawa vijana wetu, mimi nawapongeza kwa kujitokeza na kushughulika na mambo ya taifa lenu la Kenya. Mũsumbĩ nĩwathana kwĩthĩwa na ũneenany'a wa kĩnzini na amũika aa ĩũlũ wa mũũngamo woo wa kũleana na mũtalatala ũũ, na vala ene nthĩ kwa vamwe methĩĩtwe mokaya kumana na ngarama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle. O ta ũu aweta kana serikali ungu wa ũtongoi wake ta ĩiĩte mbee mavata ma amũika. We are going to have a conversation with you so that we can identify your issues and we can work together as a nation. In this year's budget, I have enhanced the budget going to CDF to increase by 10 billion so that young people can get bursary and young people, we can build ICT hubs so that these young people can get digital jobs, because we know the challenge of unemployment in our country. Archbishop wa makanisa aa ma ACK Jackson Ole Sapit nake nĩwathuthya mũsumbĩ akĩĩthye maovisa ma ũsesei nĩmaeka kũtũmĩa vinya mũvĩtũku ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ĩĩ, oweta kana amũika aa metwaĩsye maandamano ma mũuo. The Gen Zs have no tribe, no religion, no class, but they are our children. They are not enemies of the nation. They are our children. We love you and we welcome you. We want to discern what you are saying, and we pray that the Lord will give us a moment of listening to one another and understanding. So, to Your Excellency and the leadership of this country, this is a discerning moment. Not so much talking, but I think listening to one another and reaching out to one another. Those are children from our families. Let us not use any excessive force, but we also urge them not to be lawless and destroy or maim or kill. We have seen a lot of toxic talk in churches, a lot of insults, a lot of people talking at each other, and we don't want that anymore. Mbikĩa wa thanthatũ wĩoo amũika elĩ nĩmo moĩtye mathayũ kumana na mĩatĩanĩo ĩĩ, eivo Evans Kiratu wa ũkũũ wa myaka 21, na ũla ũnakimiwe nĩ kĩsũva kya tear gas mamuthanĩ make ma kĩmbithĩ, na Rex Masai ũla ũkwetetwe na athiwe nĩ ovisaa ũmwe wa ũseseei. Amũika aa yu nĩmavangĩte kwĩthĩwa na mĩatĩanĩo ya matukũ mũonza kwambĩĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kwambĩlĩĩlya kĩthitonĩ kya ũsukumĩa serikali kũleana na mũtalatala ũũ. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaũra easya yu silikalĩ nĩyĩsĩ kana ve andũ kuma nthĩ sya nza ala meũnenga amũika ilovia maendeesye maũneeni ma ũkava silikalĩ na makũete mawalyũku. Nĩwasya silikalĩ nĩyĩsĩ kĩĩ nĩkĩendee kwelelũkya amũika na Akenya ala makengekaa na mĩtũkĩ kũkwatĩĩa mawendi moo ene. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Mimi ni mzalendo. Je, wewe? Nthĩnĩ wa ũtũmani ũla ũtũmiwe nyũmbanĩ sya maũvoo kuma kwĩ mũneeni wa silikalĩ, Isaac Mwaũra, nĩ kana namba nene ya amũika kana Gen Z ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya maandamano kũleana na mũsoda wa finance bill ya mwaka ũũ meĩka ũu kuma ngoonĩ mayĩkĩa ta ĩkũendeea kwambatya ngalama ya mĩkalĩle. Ĩndĩ ve nguthu ĩngĩ nini ya amũika me katĩ wa aa angĩ na makundi ma kũtetea aki ũkũĩkĩĩa meũtũmĩwa nĩ nthĩ ingĩ kũvalũkya silikalĩ wa Kenya Kwanza. Vala ũkonanisye kĩĩ na matambya kauta ala methĩĩtwe mayoswa nĩ President William Ruto, kya mbee kĩ nzikaĩo sya Ruto kũkwatany'a nthĩ sya Africa kũkitana na kũleana na ũvĩndũku wa nzeve, ũla ũkũĩkĩĩka ta ũetetwe nĩ kambuni mbingĩ sya nthĩ sya ũsũngũnĩ kũlekya nzeve nthũku nthĩnĩ wa mawĩthyũlũlũko. Kya kelĩ kĩ ĩtambya oyu mĩtũkĩ ya President William Ruto kũkemea nthĩ ya Russia kwa kũkwatĩĩsya nthĩ ya Ukraine kaũ ũla ũtumĩte bidhaa ila syumaa nthĩ ĩsu kwongela mathooa ta mauta. Na kĩngĩ kĩ kaũ ũla Ruto wĩthĩĩtwe naw'o wa kũleana na kũtũmĩa ndola ya nthĩ ya America tayo silingi wa ũtwaĩsya viasala nthĩ yonthe. Ma-Gen Z, tafadhali mnisikize, kwa sababu kuna vile nimesikiza hii kirende nikasikiza, na kuna watu wako genuine na ndio wengi ambao wanauliza maswali genuine, lakini kuna ka group kako mahali ambao nikiangalia kwa umbali, could be even there is a foreign hand into this whole issue. Kwa nini? Kwa sababu president wetu ameongea very clearly mambo mengi sana international. Amesema lazima tuhakikishe kwamba tuko na climate change. Juzi amesema mambo ya Russian invasion. Akasema inatusumbua, hata tuwezi ukapata hata unga ngano ile tunapata kutoka Russia huko, kwa sababu tuproduce ya kutosha hapa Kenya. Imedisrupt hiyo. Pia kuna watu wako na ngori na hiyo. Ukiangalia kama ni story na, you know, this issue of kusema kwamba de-dollarization, kwa sababu dola ikiwa ndio iko na nguvu, inachukua nguvu zote za uchumi. Akasema tutafute infrastructure mpya ya financing internationally. Well, those guys who are, you know, abroad and who are here locally financial, you understand? Kũkonya finance bill ĩsu ĩla nthĩnĩ wa syumwa ilĩ ĩetete vyũ vingĩ vaa nthĩ ya Kenya, Mwaũra nũwetie kana silikalĩ wa Kenya Kwanza nĩwĩthukĩĩsya wasya wa mwene nthĩ wa Kenya. Aiweta kĩĩ nĩkyo kĩtumi ũmwe wa ipenge ila inaũmĩasya mwene nthĩ bilũnĩ isu inavetangiwe mbee wayo kũthakw'a na kũvĩtũkĩthw'a mbungenĩ kyumwa kĩvĩtu. Kuna tu maongo tu nyingi tu, I listen to a lot of lies na disinformation and misinformation. Kwa nini nasema hivyo? Because some of the tax revenue raising measures ambazo zimeleta joto kwa nchi, tulisikiza kama gava and we actually changed them. Kwa mfano kama hii mambo ya mkate, 16% VAT ilikuwa iongeze mkate by 10 bob. Haiko. Mambo ya mobile transfer, ati kuongeza pesa ya M-Pesa, ya ukituma pesa, remittances abroad, watu wakituma, wale wanatuma huko nje, hiyo imetolewa ya kuincrease by 5% from 15 to 20. Sasa imebaki bado ile 15. Kwa hivyo hakuna pesa inaongezeka hapo. Hii mambo ya eco levy, ya mambo ya finished products, ni idea ni kucharge importations, kwa sababu ukiimport kitu, iwe ni sanitary pads, iwe ni nini, you are actually exporting jobs. So if you make it difficult for people to import, they will have to manufacture locally. Ukimanufacture locally, you are bringing those jobs to Kenya. Ukiangalia kama ni mambo ya eTIMS, ati sijui wamama utakuja ng'ombe iandikwe, sijui uandike nini, hata kuna video zinatembea hivyo. Again, hiyo ni uongo, kwa sababu kama you are not earning anything a million and above, hiyo you don't need to put eTIMS. So mtu wa bodaboda, mtu wa mama mboga, wale wa farmers kule chini, wakulima, again, that is something that is not true. O ĩngĩ Mwaura nũwetie ilovia ila ivaniwe kũkĩlwa nthĩnĩ wa Finance Bill ĩsu nĩsiũtetheesya kũkĩlya ilovia sya kũkwata mbau budget ya trilioni 4 ya nthĩ ya Kenya mwaka twathi wa mbesa. Aiweta trilioni 1.34 ĩũlũ wa yĩana kya budget ĩsu kĩtũmĩka kũĩva makoani ma nthĩ ya Kenya. Vaithingĩlĩla vata wa Finance Bill ĩsu kũkĩlya ilovia sya kũendeesya nthĩ ya Kenya. When we came to power, we found a bankrupt country, full of public debt, and also we couldn't finance anything. So that is why we are coming up with new revenue raising measures. The money we collect from you as taxes, 1.25 trillion. So kwamba uko na budget ya 3.9 trillion, 1.2 alone is going to pay debts. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũtetheesya wa vakuvĩ wa President William Ruto, Farouk Kibet, nĩwasya kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwĩsĩ ũsũvĩa ene nthĩ na ndetĩkĩla kũvũthĩĩsya kw'oko kwa ene nthĩ mũtalatalanĩ wa kĩnandũ wa Finance Bill. Nĩwaelesya kana mũatĩanĩo wa amũika waĩlĩte kwĩkwa waatĩĩe mĩao, na ala mena mawendekethyo kũkonya mũtalatala ũũ mena nzĩa mbingĩ sya kwĩka ũu. Aneenea ndeto ii kanisanĩ wa ACK Swimming kũũya Nandi, vala ve kyathĩ kya umya. Nĩ livoti yake Joseph Kĩtheka. Aineenea kanisanĩ wa ACK Swimming Church ĩla yĩ Nandi kyathĩnĩ kya ũthaithi na umya, mũtetheesya wa President Farouk Kibet nĩwaweta kana President William Ruto nĩ mũndũ wĩthukĩĩasya, na kĩo kĩla kyũkĩlĩtw'e nĩ ikundi ya mũika yĩla mekwĩyĩta Gen Z nĩkwĩthukĩĩw'a. Rais wa nchi hii anathamini hawa vijana, anawajali, anawasikiza. Ĩngĩ nĩwaumbũla kana mũtalatala ũla oyu ũetete ĩvyũvĩ va Kenya wavĩtũka nĩwĩkwĩthwa ũikwata mbau vanene iwanda ila iseũvasya syĩndũ va Kenya na kũete mawĩa kwa amũika. Ĩngĩ Farouk nĩwathuthya amũika asu ala maendee na kũkĩlya wasya woo kwĩka ũu kũatĩanĩa na mĩao ĩla yaĩlĩte, mate na ithokoo o na imwe, aiweta mavata ala mokĩlĩtye nĩmeĩtha maililw'a nĩ serikali. Ile tunaomba ni kwamba mambo iendeshwe kulingana na sheria, isije ikatumika ikawa kitu kingine. Ni vizuri kuweka maneno waziwazi, toeni hii, toeni ile, toa hii, usiweke hiyo. Rais anajali watu licha ya kwamba alipata uchumi ikiwa imesoroteka. Tumpe eko Mheshimiwa Rais kwa sababu halali, kwa sababu ya vijana, halali kwa sababu ya taifa, na watu wanajua hivyo wazi. Ndio maana rais anasikiza haya maneno. Jambo ambalo nataka kuzingatia ni kwamba tuweze kuombea. Nauliza tu vile bishop ameombea taifa, ameombea viongozi, na vile nimesikia maoni mingi, wazazi wanaombea watoto, hiyo ndio barabara mimi ningetaka sisi sote tuende hapo. Nĩwakũlya ambunge onthe ala asakũe nĩ ene nthĩ kũkwata mbau President William Ruto na silikalĩ yake nĩ kenda atonye kũvikĩĩa mawathano onthe ala wathanĩte ayĩtye kĩvĩla. Tuende kwa kuungana, tuende kwa kusikiza maoni ya hawa vijana, na pia tuwaruhusu wabunge wafanye kazi yao. Sisi ndio tuliwaelect hawa wabunge. Itakuwa ni vibaya tena tuonekane ya kwamba tunawakashifu wabunge. Hawa wabunge tumewapatia nafasi watutetee. Sifikirii huyu mjumbe wa Mosop ako tayari kuumiza wakaaji wa Mosop. Siamini hiyo. Lakini pia lazima mjumbe wa Mosop atutafutie uwezo kutoka Nairobi ifika hapa Soimini. Rais anasema tujihusishe na maneno ambayo inafaa. Mimi natoa mwito, sisi wote tuwe watulivu ndani ya sheria. Haiwezi kuwa na serikali ambaye kuna watu wanafurahia wakiona watu wakiwa maandamano. Unaona mtu ako kwenye mtandao, you know? Sasa imedhihirika wazi kwamba rais atashughulikia taifa, na sisi wote tumuombee Mungu vile nyinyi mnataka maombi yenu pia iweze kusikika kwa Mwenyezi Mungu, na hiyo itawezekana kwa mapenzi ya Mungu. Joseph Kitheka, ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, ĩvinda ya maũneenany'a ma ngwatanĩo yĩonekana nĩyĩvikie na yĩkwatiwa kwaka ndala malembetanĩ maingĩ mbee wa kĩkũngũ kya ũnyuvani mũnene ũkĩte kũkwata mwaki. Ũneenany'a ĩũlũ wa ĩlembeta ya Ũkamba na yĩla ya Kĩĩmanĩ nũsyokethisye ĩngĩ, na savalĩ nĩ kũkonia ũndũ mbaĩ sya Gema itonya ũsyokea ndũũ yoo ta tene. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nũthokisye ũneenany'a ũũ, vala ũkwenda ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka ethĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee nthĩnĩ wa ngwatanĩo ii, no kana kĩla ĩlembeta yũke mesanĩ yĩkwatane na wasya ũmwe. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nake Benjamin Mwaka. Ũneenany'a ĩũlũ wa ngwatanĩo na mũno mũno kũkonya ũmwe wa mbaĩ ya Kĩĩmanĩ na Ũkamba ti kĩndũ kĩeni. Ya mbee wambĩĩie na ayumbe ma Meru na ala ma Ũkamba, ngwatanĩo ĩla o na kũtw'ĩka oyu ĩyĩũneenewa mũno, yaĩ na kĩeleelo kya kũkitĩa mwena wa malembeta aa elĩ kĩ-maendeeo na kĩ-ũteti. Ũneenany'a ũla ũĩkĩĩthĩtw'e ta ũtaaĩsa kũthela nĩ ndongoi ya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka. Kya mbee nĩ wendo. Kĩla waĩle ũsoma, atumĩa asu twĩanĩte ĩmwe maumĩte regioninĩ ĩla twĩtaa larger Eastern region, na twaisye o tũnyw'e chai na tũitembea ĩmwe na tũimanya ũndũ mathĩna ala me kwoo na ala me kwaitũ, ũndũ tũũmatatũaa vaa mbungenĩ. Na no nasyo, kĩla ngũtiaa kyo nĩ ndeto ya Kĩsũngũ, "We'll walk together. We'll walk together. Watch this space." You know, to go to Mwingi town from Tseikuru, right, is farther than Tseikuru Meru town. What does that tell you? And I went to school in Meru. My father's second home is in Meru. I speak broken Kimeru. Sometimes it can be perfected. What does that tell you? So these are my neighbors, these are my brothers and sisters. So if we can get together, no wonder there's a big movement of leaders from Meru actually joining this party. Na yu syumwa ii ilĩ ivĩtie, mbaĩ ya Mũkamba yĩ mesanĩ ũneenany'a ũũ wa ngwatanĩo. Ndongoi ya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka, nũkũlĩtye atongoi na ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ yĩĩ mombane mwei ũũ ũkĩte kũneenanĩsya ũũmwe wa mbaĩ ĩno, kĩkalo kĩla kĩ na moathimo onthe kuma kwa ndongoi sya ũlei na ila syĩ silikalĩnĩ, ila kwa woni woo inengetwe myanya ĩte na unĩko kwa mbaĩ ĩĩ nĩ President William Ruto. Vemĩkie ũmbano Akamba maneenany'e. Tũteũkaasya mekanai na syama. Syama tikaatĩĩe ĩtina. Twambe ũneenany'e tĩkũlany'e atĩĩ, tĩkũthaw'a va nake Mũthama ew'aa ate mũndũũme ũtekya ngundi Kenya? Nĩmũnoonie Mũthama aseũvye kyama kĩtawa UDA na kĩnaete serikali. Oh yes. Na ũmũnthĩ, eka Akamba ala mananengiwe ivĩla sya ũtũmwa nĩ ũmwe. Vala keki, vala keki ĩkũtilĩlwa. Vala keki ĩkũtilĩlwa. Vai Mũkamba wĩvo. God's timing is the best. So mwana ye, don't give up hope. Don't give up hope. Go and tell Ruto, whom we know, I know him, we know him. Kalonzo ambia, I convene a meeting of a community. And he will not be there. And there, ona tũikaneena Kalonzo atw'ĩke president kana ndakatw'ĩke. No. Twĩtha twĩneena what to do about this community. Sula nene ũneenany'anĩ ũũ wa Akamba ĩkethĩwa nĩ ũla waĩ seneta wa mbee wa kaũntĩ ya Masaku, ũla nowe mwene kĩvĩla wa mbee wa UDA, Johnston Muthama, ũla ti myaka mingĩ mĩvĩtu matanaĩ motanĩa mwaki ikonĩ ĩmwe na Kalonzo, ona kũvikĩa kũvakana ndaka kĩtaanĩ. Makinya ala kwa oyu nĩ mavĩndũku vyũ. Nyie nĩneena kĩla nĩsĩ, naku wanewa mwanya, neena kĩla kyaku. Ĩtina wa next year, aĩ mũkona Mũthama asembete atũe kĩthũinĩ kya Kalonzo na kwasya, "Sawa." Nũndũ nĩwĩsĩ vala twĩ, na twendete vau. Ona akalalya atwĩle vaa ĩũlũ, mbona ngamũtũngĩa kĩveti kyake nĩmwe, kĩveti tĩkĩĩ nĩ senator. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni. Na yu ũtee na Ũkamba, ĩlembeta ya Mount Kenya, ungu wa mũnini wa President Rigathi Gachagua kwa mbee wa mwei ũmwe oyu yĩthĩĩtwe yĩituvĩa ndianĩ ya ũteti mũvyũ wa ngwatanĩo. Ũteti ũũ ũkĩlĩtye muutĩa mwingĩ, na mũno mũno kwa ateti ma Mount Kenya ala meũkwata mbau President William Ruto, ala meũweta Gachagua ena ĩvango ya kũaany'a mbaĩ ĩĩ na kũvalany'a silikalĩ. Mũnini ũũ wa mũsumbĩ nĩwĩvĩtĩte kũete ateti onthe ma Mount Kenya vamwe, evo ũla ũnaĩ President na ũnathyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta. Tulipatia William Ruto 87% ya kura zetu. Nimeona watu kwao hawakupatia rais kura, hakufikisha 20%. Wanakuja hapa kusomea watu ya mlima ati wakisema sisi ni wa kabila. Sisi watu ya mlima hatuna ukabila. Tulimchagua William Ruto tukijua si Mkikuyu. Kwa hivyo nyinyi kama mumepotea njia, msituingilie sisi. Muachane na sisi, tuunganishe watu ya Mount Kenya waongee sauti moja. Hii vita yote mnaona ati nikiambiwa ninaongoza ukabila, ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Nimefanya makosa? Na makosa Uhuru alikuwa amefanya tu ni moja. Barabara alijenga, maji alifanya, alileta stima, alikuwa amefanya tu makosa moja ya kutuletea Raila, si ndio? Lakini siku rais amesema, sisi tukakataa Raila, tukaenda kwa William Ruto. Saa ile rais wetu William Ruto amesema Raila ni mtu mzuri, kutakuwa na haja gani sisi kuchukia Uhuru Kenyatta? Iko haja? Iko haja? Watu wangapi wanasema niungane na Uhuru Kenyatta, tuunganishe watu wetu? Na kyumwanĩ kĩĩ Gachagua na Kalonzo nĩmakomanĩie vamwe kũya Ruiru, Kiambu, na kũĩkĩĩthya mwanya wĩvo kwa mbaĩ ii ilĩ kũkwatana. Wonany'o wa mĩsolo mĩlũmu ĩla yĩ nzĩanĩ ya kũĩkĩĩthya ĩlembeta ya Mount Kenya nĩyaũngama vamwe na Ũkamba ungu wa ũteti wa Gema, ũmwe wa Ekũyũ, Aembu, Ameru na Akamba. O ta ũndũ kwethaa kũilyĩ myaka kauta mĩvĩtu, masavu ala ma ũsũngĩo maw'o meteelwe kwonekana. If they try to impeach Gachagua, Azimio yote itakataa. Hiyo nimesema wazi. Former Vice President, we are your friends. Mimi nimeketishwa chini na wazee. And you have seen my politics for the last one year has changed. I don't attack anybody. Nimeambiwa na wazee nitafute marafiki kila pahali Jamhuri ya Kenya. Wewe ni rafiki wetu. And you know, by the way, you are our cousin. The Kamba and our people are the same. Sijui ni wapi tulipitania. Tutatafutana polepole. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndi livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũndũ Benjamin Mwaka, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa kwa maũvoo asu mbeange ĩthĩana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa syelĩlĩka mwendonĩ wa saa 3 ũmũnthĩ. Twenda kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethĩte na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ via. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kasee avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kasee nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kasee ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe, kwĩ kũtetea kyama na kwokea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo ũnyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkionana? Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmbawa keteme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩthanũkaa kuma mũtĩ ũyũ yĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kyo kĩkwĩkĩka katika Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua njũkũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Kalivu mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ kenda tũsonge na mbee. Ĩvindanĩ yĩĩ, silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũĩmi yĩendee kwosa matambya ma kwaĩlya nĩma ya kaawa isionĩ kĩvathũkany'o. Yu ũkũlyo nĩwaumw'a kwĩ silikalĩ ĩsisye kwa wĩthĩanu kaunti ila nĩma ya kaawa ĩvĩngĩĩsawa mũno nĩ ũalyũku wa nzeve yĩvo kaunti ya Masakũ, no kana kwĩkĩa nzĩa syĩ mwanya sya ũtethya aĩmi. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aĩmi ma kaawa ya kwa Mating'ĩ kũũya Matũngũlũ, James Mwovi, ũla wakathĩĩa mũno matambya ala mosetwe ta mũvango wa kũvetangĩa makoani aĩmi ma kaawa. Mwovi nĩwakũlya aĩmi ma kaawa kauntinĩ ya Masakũ o namo meyũmbanĩe kũsyokea nĩma ya kaawa kĩeleelonĩ kya kwaĩlya mĩvango ĩla yĩvo kuma kwĩ silikalĩ nene. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. James Mwovi aweta kana matambya ala mosetwe nĩ silikalĩ nene na wĩa ũyũ kũnengelelwe mũnini wa mũsumbĩ nĩmatonya kwĩthĩwa me ũnĩko mũnene kwĩ aĩmi ma kaawa, mũno mũno ĩngĩ kwongelanga na ĩngĩ kwongelanga ũkwati wa kwĩsĩla ngetha yoo ĩla makwataa yĩthĩĩtwe yĩ wasyo myaka mingĩ. Ithyĩ ta aĩmi ma kaawa twĩ na ũtanu mũno kwondũ wa silikalĩ nũndũ wa hatua ĩla yosie kwondũ wa kũtũwaivĩa makoani ala methĩĩtwe matũsumbũĩte kwa ĩvinda yĩasa. Na ndyasya nĩ mũvea kwondũ wa national government, kwondũ wa kũnenga Deputy President Gachagua ũndũ wa maũndũ ma coffee reforms, na maendee nesa. Nĩtwonete ona mayete maũndũ ma DSS, ĩla ĩtethetye aĩmi ma kaawa mũno. Ũkethĩa ona service providers maitũ meĩwa kuma DSS, naitũ tũinewa kĩla kitũ kyonthe kuma DSS. Kũu twĩ na mũvea. Vaa endekethya silikalĩ nene ĩla ĩkwosa matambya ma kũkwata mbau aĩmi ma kaawa ĩnenge ũito kaũndi imwe ila syĩthĩawa na nthĩ nyũmũ ta kaũndi ya Masakũ. Aiweta kana nĩmethĩawa na ĩvinda yũmũ nĩ moalyũku ma nzeve ala manangaa kana kũvĩngĩĩsa nĩma yoo ya kaawa. Nĩkũlya, nĩ plead na national government, thaĩ vatonyeka ũĩmi wa Masakũ, nũndũ climate kitũ nĩ tofauti na kũndũ kũla kũngĩ ta Rift Valley, Central, matũnenge wendekesyo wĩthĩe distribution ti kwoo nĩmatũveva, nũndũ aĩmi ma Masakũ nĩtũsafaa mũno nũndũ wa climate kitũ, nũndũ nĩ kũmangũ, nĩ hot. Kwoou nĩkũlya silikalĩ nĩ kenda ĩtwĩke nesa. Na kwĩthĩwa silikalĩ nene yambĩĩe kwosa matambya ma kũveta ithii sya kaawa makoani manene ala mekũmbĩlĩte, vaa nĩwamenda aĩmi namo kũendeea na ĩyumĩlya na kũendeea kũkĩlya nĩma ĩno ya kaawa, no kana ĩsyoke o ta tene, ũndũ yethĩĩtwe yĩkwetetwe nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ. Nĩkũlya aĩmi ma kaawa nĩkwĩthĩwa yu nĩtũvetangĩwe makoani, nĩkwĩthĩwa tũũvetangĩwa makoani. Nĩkũlya nĩ kana tũkekĩa vitii tũkatũngĩa kĩĩmo kya kaawa vala kyatũaa 1980. Tĩvandei kaawa. Coffee is all about volumes. Na tũte na kaawa, nũndũ oyu twĩ katĩ ka 2 kgs per bush. Na nĩkũlya, twongele mĩtĩ ya kaawa, na tũyongela inputs katĩ ka kaawa, wĩthĩe nĩtĩkunya kĩlo 10, tondũ kaũndi ila ingĩ syĩkwĩka. Thĩna ũngĩ ũla wonekaa ũtanamba ĩveta katĩkatĩ wa aĩmi nĩ mbuloka na ila syanangaa na kũlea ũseũvya mathooa ma kaawa kwĩ aĩmi. Ũĩmi wa kaawa, nĩtũtatĩte o kũĩma kaawa, na nĩngĩ silikalĩ nĩneekie nesa. Ithii imwe tũnoonie syakwata o mbesa nesa, na nũndũ nyie ta kĩthii kĩla nĩnatwaa kaawa kya Mbilinĩ, ambao nĩ branch ya Ũnyuanĩ. Ũnyuanĩ tũinekwata mbesa nesa. Tũnakwatie mbesa kwa nzĩa nthũku nũndũ na kaawa witũ woosiwe nĩ mbuloka, andũ meyĩtaa ma Thika, Thika Millers, na ti marketers. Kwoou kaawa itũ tũnaĩviwe naĩ. Kwoou nĩtwaĩle, nĩtũnaneenie o na aĩmi ala, aĩmi ma Ũnyuanĩ, na maneetĩkĩla tũtwae kaawa witũ yu ũũ wĩkw'o kĩthiinĩ kĩngĩ, ngalĩko ĩngĩ tũtwae kũla kwĩ miller, ũla nĩ miller stroke marketer. Kwoou nĩkwatya yu yĩĩ nĩtũona moseo ma kaawa. Mbesa ila inenganawe nĩasya yu nĩtũũkwata ila inengawa andũ ala angĩ, ithii ila ingĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũilikany'a na maũvoo asu, MCA wa wodi ya Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwamwenda mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Yatta Robert Basil kũtũmĩa nesa ilovya ila ivathĩĩwe mĩlatĩ ya malelũ o ũndũ ũmwe na ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima. Ayumbũla kana ona kũtw'ĩka milioni 62 syĩthĩĩtwe syĩvathĩwa maũndũ ma malelũ kĩla mwaka, vayingwa malelũ mateme isionĩ sya Matuu. Ĩngĩ nĩwamwenda Basil aeke ũvũthĩĩsya maendeeo ma Matuu, aileana na wendekethyo wake wa kwenda silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ kũandĩka alimũ ma kĩmanyĩsyo kya KMTC nĩ kana kĩmanyĩsyo kĩu kĩvingũwe, vala waweta ũthũkũmi wa imanyĩsyo ta KMC vaa Kenya syĩ ungu wa silikalĩ nene, ĩndĩ ti silikalĩ sya kaũntĩ. Nĩ livoti yake Joseph Kĩtheka. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe sukulunĩ wa mũsingi wa Matuu, MCA Ndawa nĩwenda mũyumbe Basil aelesye wandanĩ ũndũ wĩthĩĩtwe aitũmĩa silingi milioni 142 sya malelũ ila silikalĩ nene ĩnenganaa kĩla mwaka. Ĩw'a andũ angĩ tũthũmĩtwe nao mayasya nĩnewe ĩvinda ĩthũkũme. Mũthenya ũla mwaamũkie matukũ 9 ma mwei wa 8 mooka ũkũna kula, nĩvo matũnengie ĩvinda ya ũthũkũma. Kwoou nĩw'a ala measya manewe ĩvinda ya ũthũkũma. Ĩvinda nĩwanengiwe unless nũkomete kĩlasinĩ. Ni sawa? Na nĩenda ũmea maamũke. Ĩno nĩ primary school ya national government. Na vaa yu tũũneena, vai project ona ĩmwe ũtole ya national government. Na ĩvo twenda ũkũlya mheshimiwa wa Yatta. Twenda ũmanya mbesa ila ũnengawe kuma kwa national government, wotwaa va? Kĩla mwaka nũnengawa milioni 62 sya ũseũvya malelũ. Na yu twĩ na myaka ĩlĩ. 2 years times 62,000, 62 million. Wĩna milioni 144. Nĩenda ũtwony'e Matuu atemie lelũ wĩva wa kĩlomita 1. O ta ũu nĩwaweta mbikĩa oyu ve na silingi milioni 50 inenganĩtwe nthĩnĩ wa kĩla kĩlĩo mbunge sya kwĩkĩa mwaki wa sitima, ila ũkwasya wĩa wasyo ũyonekanĩte kĩlĩonĩ ũmbunge kĩu, aimũtũla mũtĩ Mbasili kwa kũvũthĩĩsya ũthũkũmi kwa andũ ala mamũkũnĩie kula ũsakũaninĩ mũvĩtu. Every member of parliament ũnanengiwe milioni 50 sya kwĩkĩa sitima, ndienda ũmanya syaku 50 ũenda ũtwaa va. Ĩla ũwĩĩ Katũlanĩ wenda ũkathangathĩnĩ na wasyoka athũkũma andũ ma Matuu mwaka wa mwiso. Ithyĩ tĩi andũ ma mwiso ta ũnengie kula, tĩ ma mbee. Na we va waisye ũkathũkũma binadamu, ũkathũkũma mwaka wa mwiso, weeka tu. Kĩla kĩngĩ tũnamanyie kana ũnaisye andũ ma Matuu mendaa mbesa ũkatwetee. Enda ũtwetee i mbesa. Katika i mbesa, na ikula tikaũnenga. Yu tĩenda ĩsũvana. Tĩenda ũtavya the king is naked. Eka ũtwasyu, eka wasyu andũ ma Matuu. Wasya wĩthũkũma kũngĩ ũkatwetee mbesa. Iyo mbesa yako kaa nayo. Kavindanĩ o kau nĩwaleana na wendekethyo wa mũmbunge ũsu wa kwenda silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩandĩke alimũ kĩmanyĩsyonĩ kya KMTC kya Matuu no kana ĩvingũe, aiweta ũthũkũmi wa kĩmanyĩsyo kĩu wĩ ungu wa silikalĩ nene, ĩndĩ ti silikalĩ sya mĩtiũko. Mheshimiwa, tũkwĩumya yo ũyasya ĩvĩla ũvingũa KMTC nũndũ kaunti na ũnenga alimũ. KMTC sya Kenya ti devolved. They remain a function of the national government. Na ithyĩ ta kaunti timwandĩkĩa alimũ. Kĩsomo kĩla devolved is only ECD na vocational training centers. Na ECD nĩtũandĩkaa alimũ. Vocational training nĩtũandĩkaa alimũ. Na yenyu primary, secondary, university na KMTC. Andĩkai alimũ na mũyĩka ĩvithany'a kũũ tũĩ. Ithyĩ maũndũ ala maitũ nĩmesĩ, na kĩla ngũlya, mũndũ anyuva atwawa atũinĩwe nesa ĩkenda amanye wĩ ũla wake na ũla ũte wake. Ti sawa? Mheshimiwa, ngwendeea ũneena katĩ we. Joseph Kĩtheka ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Silikalĩ wa kaunti wa Makueni kwĩsĩla mũveanĩ wa ũtandĩthya, ũtalii na kĩthĩo nĩvanĩĩe kũkĩlya maũndũ ma ũtalii na ndambũka nthĩnĩ wa isio kauta Makueni na ila itonya ũtambũkwa. Ũu nĩ kwĩanana na minista mũveanĩ ũsu Sonia Nzilani, na ũla watongoesya ene nthĩ, atandĩthya na ma maũteli na ene iwanda nthĩnĩ wa ndambũka ya kĩĩma kya Nzaũĩ. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Kwĩanana na minista ũũ wa ũtandĩthya, ũtalii na kĩthĩo vaa kaunti ya Makueni, Doctor Sonia Nzilani, nĩ kana ĩtambya ya mũvea ũũ wa kaunti ya Makueni ĩvanĩĩe kwony'a atandĩthya ma maũteli ma kĩũtalii ĩvuso ya kĩĩma kĩĩ kya Nzaũĩ na kĩla kĩtonya ũmongela ũkwati kwĩsĩla ndambũka sya kĩũtalii. Directorate ĩsu ya ũtandĩthya nĩtwaete andũ onthe ala mahusikaa na maũndũ ma ũtandĩthya ma ũtalii, maũteli, ala malĩsaa iĩma na ala mavangĩthasya kũlĩsa kũ kwa iĩma, ala tũmetaa tour guides, tour operators, nĩ kana moke mone kĩĩma kĩĩ kitũ, nĩ kana tũkĩthoosye Makueni, kana twĩ na kĩĩma kĩseũvĩtwe. Eka ila twendaa ũlĩsa na kũya imwe mbũmũ syĩ kĩtoo kingĩ vaa, nĩmwona ona vate kĩtoo, nĩkw'o kũthithĩte nesa, vai sua, mĩtĩ yĩ ĩũlũ, na ĩmwona nokw'o Akamba maumie, nĩmwona kĩĩma, ĩvia ĩla ya mũlata, ala maaũ mevu ma mũndũ na kana na indo, kana Ngai oomba mũndũ amũlekilye vu nĩ vaya, metawa mbaa ngũi, nĩmo maĩ ma mbee, nĩmo mookie vu na mambĩĩa maisha moo vu, na neew'a ve o amwe me okw'o me. So nĩ vandũ ũtonya ũka ũkasoma maũndũ maingĩ, na novo anzĩlĩsya ma ĩkanisa ya AIC Kalamba mookie ngalĩ ĩyo ĩngĩ. So nĩ vandũ twenda wĩthĩe andũ nĩmamanyaa na imoka, nũndũ ona mwei wa nyanya nĩtũ organizĩte pilgrimage ya andũ ma AIC moke mone vau the first missionaries syokie. So twenda moka vu Kalamba, makoka makone ĩvia yu ya mũlata, na ĩndĩ maiaki vaa nza. O ĩngĩ, minista ũũ nĩwenda ene nthĩ kwosa ĩtambya ya ndambũka sya Nzaũĩ ta ĩvuso ĩtonya ũmanenga mwanya wa kwĩka mazoezi ma mwĩĩ na kwaĩlya ũima woo, kũu akĩmenda kwĩyumĩlya kwa wingĩ nthĩnĩ wa ndambũka sya kĩĩma kĩĩ na kĩla kĩ na ũthwii mwingĩ wa kĩkĩthĩo kya mbaĩ ya Mũkamba. Nonete kwĩna mathĩna maingĩ ma andũ mayĩyita. Statistics nĩnonanisye Makueni is one county yĩna andũ aingĩ makwetye kwĩyita. Andũ meyita nĩkĩ? Wakwatwa ĩ masũanĩa maingĩ, lakini nũndũ mwona twalĩsa vaa, ono wĩ na ĩsũanĩa ya kwĩyita yĩsa kũka nũndũ nĩwa get refreshed. So ve maũndũ maingĩ methaa me benefit na we mũima wa mwĩĩ. Ĩla ũw'o andũ makomie na makũna ũtukũ ne ngoo ĩ, mauta maingĩvie. Woka vaa mauta asu onthe mevya vyũ. Kwoou nĩ nĩngũkũlya ene nthĩ, tafadhali ũkai tũaĩke Nzaũ wĩ na ndũkethe na depression mũsyĩ. We made it! We made it! We made it! Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, kwĩanana na ataalamu kĩvathũkany'o ma maũndũ ma kĩsomo kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ve na vata mũnene wa alimũ masukulunĩ me kĩvathũkany'o kũthuthya amanyĩw'a kũtũmĩa walany'o wa kũkũlya mokũlyo na kũnewa ũsũngĩo nĩ alimũ, kana question formulation technique, nĩ kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmakwata ũmanyi ũndũ vaĩlĩte. Maneena kavindanĩ kala matwaĩĩsya walany'o wa kwosa mawoni ma kũmanyĩsya alimũ ĩũlũ wa walany'o ũũ wa kĩsomo mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nĩ livoti yake Daniel Mwongela. Ataalamu aa ma maũndũ ma kĩsomo vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba maineena ĩtina wa kĩkalo kyu kĩ mwanya kya kwosa mawoni na kũvundĩsya alimũ mbee wa 60 ĩũlũ wa walany'o wa QFT nĩmaweta walany'o ta ũkũthi ũtetheesya amanyĩw'a kũkwata masomo ala maĩlĩte na ũmanyi kĩlasinĩ. And the QFT is a kind of a paradigm shift where we are moving from the teacher generating questions to students asking their own questions, a pedagogy shift that we think is going to spark creativity among students. We had 60 teachers participate directly, but over 100 teachers were also involved in the QFT. So the focus of Kenya Connect, first of all, was to test and see if the QFT strategies are working and bringing positive outcomes in learning, something that our teachers have confirmed. And our goal is to continue, you know, reaching out to many more schools to bring them on board in our professional teacher training, so that they are not left out. Subjects, but now after you introducing simulations using technology, now 38 students are partaking that subject, and also, you know, there has been tremendous improvement in the performance of the students, especially those that are being taught by teachers who have been part of our program. So I think investing in the teacher professional development ultimately results to positive educational outcomes for students. Namo alimũ ala mevikĩte na ataalamu angĩ ala mevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ nĩmaelesye kana ve na vata wa silikalĩ na alimũ kũendeea na ũthuthw'a kũtũmĩa walany'o nĩ kenda kwĩthĩa kana maũndũ ma masomo nĩmaendeea na ũtwaĩw'a ũndũ vaĩlĩte na amanyĩw'a kũendeea na ũkwata ũmanyi me kĩlasinĩ. Indeed, question formulation technique enable learners to be critical thinkers in the sense that after you give them an idea or what we refer to as Q focus or question focus, from their own they're able to formulate questions and as many questions as possible. And after getting the questions, the teacher then comes in by helping them to order the questions in order of importance or what they think is helpful in helping them learn. So after the questions has been ordered, then the teacher can then come in later on to reflect together with the students in a classroom, and after reflecting, then is able to now give responses to their questions afterwards. Now, the technique has benefits both to the teacher and students. And to begin with, the first benefit of QFT to the student is that the learners are basically able to probe more and get more insights from their peers. My name is Michael Muthama, a chemistry and mathematics teacher teaching at Kilemba Secondary School in Mwala Sub-County. This whole concept or this idea of QFT, the question formulation technique, I can say it is the way to go, because now it is a total mind shift from what teachers used to have, the traditional way of teaching, whereby the teacher was the repository of knowledge, and where a teacher used to transfer that knowledge to the learners in the form of asking questions to the learners, then the learners now gives the answers. Now the QFT Totally, it is now bringing a total mind shift, whereby now the student is the one now who is giving now or formulating questions. Then from the formulation of the questions, now the students now discuss, and now they have the right answers. Although in QFT we don't have a right or a wrong answer, but now the learners are stimulated now to think. And in that thinking now, they will come up now with the right answers. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masako. Ngavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki nĩwakany'a mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kũlikya kĩsio kya Mount Kenya mathĩnanĩ make, aithingĩlĩĩla kana mũanĩko katĩ wake na mũsumbĩ William Ruto ndwaĩlĩte ũtuma kĩsio kĩĩ kĩlikw'a maũndũnĩ moo. Kwĩanana na ngavana ũũ, nĩ kana ndũa ila syĩ nthĩnĩ wa kaunti 11 sya Mount Kenya ikasya mũtongoi ethĩwa kĩĩ kĩkaendeea na kwasya silikalĩ ĩla mo ene mamĩnengie ũtongoi. Njuki nĩwathana kũvetangana ene nthĩ na kĩĩ kana kĩla ũkwĩta ũneenany'a wa kũsindwa. Kama mlitupigia kura tukiwa president na deputy president, mkisikia kuna vurugu hapo, kaeni mbali, msikuje karibu. Wananchi waendelee kufanya kazi yao. Hata Muthomi Njuki akikuja kumuita kumwambia sisi kama community fulani tunaandamwa, kataeni. Kwa nini? Kwa sababu hamukutafuta serikali ili mrudi tena kwa siasa, ama hamukutafuta serikali ili turudi tena kupigania serikali ingine. Serikali ni hii, ile tunangoja na ile maendeleo tuliambiwa, ile ahadi tulipewa ndio tunataka. Hatutakubali kuingia msitu sisi kama watu wa Tharaka Nithi tukipigania mtu mmoja kwa sababu ya kiti yake. Kama mlichaguana, wewe ni principal, wewe ni deputy principal, tafuta njia ya kukaanisha. I have had a few fellows saying that my call for unity is leading this region out of government. How on earth? This is our government. This government, we put 47% percentage. It's our government. If anybody would want to leave, they would leave. This is our government. Sisi tuko hapo.